Tere ka balo nying ni fans pingo wek amu sitan odugo piny wek acako nying baby boy na ni anyim pe pwoyo fans me mede ki gena ki cwaka ki tek cwiny wigi cali music akoko i kin piny Mambo an ka pa yeli don't disturb me an ka pa Robi don't disturb me an ka pa Ngei don't disturb me an ka pa Miri don't disturb Launching sound manyen. Sound manyen. Land letter system manyen ma wayubo ayuba. Wa wa ordering boo, wa ordering boo, and boo kwelo tyene dwong. Pe te lone ka ngotto mo dong onongo boo dong cako gure, kelo con ma rom aroma. Rom aroma ka inen jo ma gidingo lok me con, ka inen jo ma gigoyo jelafon gingeyo lok me jelafon. Pe iromo cito itongo yen mayeme nyo boo mayeme nyo boo karatuc, it will not bring the same sound cani. Sound ma material eni nyuto nongo tye mapat. So, wan watiyo ki sound ma nongo tye quality ma ka Waketo ci weko tin watamo ni wacito wa testing ca oneni i dure tin kilwongo ni ceng ting dure ma actually wi lobo weng ngeyo. Kumalo me Uganda kany wubedo agonya ka i lok me sound atye steady ka gino mo yelo wi wan setting system watye ki DJs watye ki MCs yub mo keken aye consulting wan madok i lok kom sound and event. Brian Beats, noma noma, noma noma, le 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 le. Omukwano guluma nga kadalidali, Osito takula busisitira, eyasembayo n'eyasooka bwe bityo, ah bwe bityo, tebiriimu bya kusosola. Eyafuna aduulira munne mbu mwaddiba, atafuna yeewozaako mbu mwapapa. Laba oyiika ogwawo wino kati, mulwa mukwano, love erabika yakusala. Popping sound. Miyo eni kilwongo ni beam base. Beam base nongo te pe dwong. Watye ki mid base, watye ki ground base. Ground base it just play within the what? Within the particular area. And then mid base ke dano ma dong dwong rumani coro dano cito acita iwinyo sound from outside. So this is what we call the mid base. En aye wan otero. Ah, DJ ka icung manok. Onongo myero atit kong boti watye ki kare type pe dwong. This is another design. This is the first design ma wayubo. Watye ki design ma romo aboro ma papat ma dok i lok kom base. And then this one here we call it top, top speaker. Top speaker wayubo uh, iromo gamo ne complete nyo iromo gamo system ma calo set nyo ka imito box keken, box speaker keken. Igwok itye ka mito bej ma gwok megi dong obitiyo uh, ci dong kot gwok oyelo ce oballe o. In ibino botwa wamiyi box ma dong tye ready ci wa, waloko jami eni weng wadwoko iye. Eno man kilwongo ni line lari system. Wayubo ci kiywayo ajwaya malo. Jo mo, jo ma gi gine, gi pole gimaro lwongo ni lanyo. Ci wakubo akuba. Man eni man pud ayubo ayuba ten ma pud aketo aketa wacito ka testing tini. Ah, eni kilwongo ni top speaker me. Eni man waketo bongo i kome. Bongo eni ka inen gwoke, ah, this material here. Waketo i kome ka inen ciro tye iye, in inongo mop ci idunyo adunya. Gak Smart Constant man tyen ma oa ki botwa i workshop i Kitgum kany. Kit ineno atye kede ni atye maber, man aye stap me popping sound man DJ Yellow Kacac Yezi Pro alongside Mondi YSA dyere matin-ni. So man aye popping sound and event. Ka iminyo malo kwica ladit il kamera malo. So ka ineno malo kwica ineno man tet me Kitgum ma a ki bot director me Popping Sound. Watye me i workshop mo ma kilwongo ni Temo Ayeme onyo te yat i go down i dog pa ger eno. So wan wayubo system i rwom ma malo kit mo keken in ibino inongwa. Tyeni nino ma tyeni watye ka cito dure wamito watele ki tet ma tye ka a ki i German onyo Japan. Wawinyo ni bases mukene ma kilwongogi ni Admark, so wan watye ki Hatmark pat ki Admark nino matin-ni. So wabinyono muziki kwici kwici, so get ready, cito ko dure nino matin-ni irwate ki popping sound kunu, igwe mere muziki paka subui i nino matin-ni. Yeah. Popping sound. Un Lukitgum, un Lu-Uganda, lobo lu, an tin abino for my business tour, abino ka limo ka ma kilwongo ni Popping Sound Industry. Pien acako ki neno ka ma joni giyubo iye nyonyo man me sound ma kombeddi ka ineno i ngec kuca watye ki Lineary System ma ocung ile wa malo adada pien wanongo ni China, US. Germany kobedo dong tye wa kwene wa i Kitgum kany. Ka man ko? China tye wa i Kitgum kany. Jami ducu weng kitimo assembling dong ki i popping industry. Popping industry pe dong kilwongo ni popping kono kono workshop ko nga gini. Level le dong oa ki i workshop paka wa kwene wa i industry. Pien jami calo dong workshop matino tino pe romo timone. Rwomme dong ocito woko kwene malo. Ka in imito nongo system maber loyo weng ki i Kitgum, ki i Northern Uganda, ki i Uganda, bin inong system ki i Popping Sound. Ka bene in imito nongo mutoka, in ibino ibino inongo mutoka ma nongo tingo in cwalo in kwene ki depo ki kwene kwene ka imito cito i cobbe imito cito kwene ibino inongo motoka maber adada. Ka ineno motoka ca, watye ki motoka maber mada. Watye bene ki system ma iromo pangone pi peko ka tye ma nongo kok olo cuko cwiny jo ma nongo dano orweny ki i cinggi. Ka ibino inongo botwa ka eni, ka imito man me lyel aketa en ma dong yomcwiny tye matek tutwal-li, mini ipo bin kany in ibino inongo ngo? Popping sound machine. Ka in bene imito man mere me lega alega eni, calo nino madongo calo nino pa luwomgi, jilli rwa, kwene kwenegi, keno wa me ket keny, bin kwene. Popping sound and machine. Ka ineno i ngeta kany awete smart full. Anongo ni tin-ni gimito cito ka tele ki tet mogo ma oa ki kono ki kwene, kono ki kwene. Ento tet ma oa ki i Kitgum kany, jalwe, pe item. Tet eni lyet ma pe in item. Ka ineno angec kuca ka ni kiyabo ni kong iyab kong sound eni, obi disorganizing mako cal loko weng. So, amito awac botwu, jami weng tye wa i Kitgum. Kwene? I Popping Sound. Ka in imito timo jami eni weng, bin inong kwene? I Kitgum Popping Sound. Ki dong ka imito ni motokani omor ma dong yeng ayenga, joni eni giyubo speakers mabeco ci giketo i motoka ma megi ma mor ma in nongo itye agonya ka itye ka ngwec ki mutoka. Ka in bene imito box man mere me speakers egini, joni giyubbi ci in iwilo mere ci icito irwako cin ngo? Cin macin-ni iye. Ka in imito kome oloo, joni bene gimini. So jami-ni weng tye kany ma wan watimo woko liweng. Ki dong ka inen amplifier ni oballe, nga ga otime, joni eni gineno yo me dwoko amplifier ni kono nga nga. Jami ni weng dok kwene? Dok ka tic ma nongo ka okato woko ki sound omera. They are the music masters. Sound ma kati ki popping sound aa. Ke, jawe, ke lok ngeyi kong. Ke ineno namba cim eni, ke imito dong goyo cim, go mere cim oyotoyot i namba eoni in inongo ladit managing director man kilwongo ni Popping. Man dano madit enu. Ah, ladit madam ke ibin bene ingeta kong. Kamera. Man eni aye kilwongo ni Pop. En aye dong tye managing director, dano madit ma loyo jami eni dong weng. Tit ki nga nga gi weny adam en mo neno eni adam eni kwiny ma pe tem sound master so sound master ducu weny ma a a ki adam eni awobe eni gi poto i kore joni en gin telo yo jo mukene ngo lubo korgi popping sound industry center of the heart beat. Apwoyo matek. Amoro dano weng. An ticca tye men me dealing ki lok me sound. Dok pe apyem ki dano, apyem ki jo ma woko aye. Me neno ni pyem maber, pyem pa lurem. Me neno ni quality ma gin kelo ni always ter ma oa ki USA an acito Kampala awilo ka awilo ci abino making comparison ki mega ni ci ka anongo mega ni o challenging o ci abwoto megi ni o ma pol kare weng dong atye ka timo ne ka meno so sound mo keken ma kati ki woko nongo kare testing ka acako yubo mega so ten ma tye ka a ki bota ni product tye maber wacwalo mukene lira jo okene miyo order wacwalo kede mukene dok dok ki tung Kampala aye. Ci gin pwoyo con ma a ki botwa matek adada. Co botwa watye ki jami mukene macalo ten ki kom ki anga gin ma apar. Ka in itye mito yubbi mo keken, watye ki wel mo keken ma tye favorable boti. Kono gwoke itye ki birthday ni, imito radi wel mo keken in ibin, wan wabikonyi in i yo maber. Ka i lok me sound, wan dong pwod wakwongo yo. Sound master! Sound master! Sound master! Sound master! Popping sound! Popping sound! Telo yo! One love.